Wakati yafungulwa, mi ndjaka umdjuwa, ndjaparo mwona. Sha rika ukaza mafoto, ro citer le dzina lahe, rofanya ma image, rodja rovumbua uka libéré, libéré. Basi wakati yafungulwa, hademande hata adje yanione. Halafu radja rika uhadisi, hanishukuria, hashukuria wanama, Mngu haipvendze. Hanambia ukana ngamhondjezo ndrongo, wo mwanashe wangu, Fakhar. Utsido hantsi ya ukana e makatili yahe ntsi ya Komori, ndo wandru warao hitswa basi na ufunga wandru. Haina mndru yahiba mali, zadjo waha likoli zisomese zitowe ujinga, zadjo waha loteli wandru wadjo wafanya hazi warentso widzi, zadjo fanya terrain wandru wende watsabuhe walawe harumwa ubandi. Haina mndru yarenga mali, zadjo fanya pare wandru ziajali zipvunguzi, zadjo tra mwenje, itsongeze wandru wale zindru, zadjo tra madji. Haina mndru yahiba mali, ilo katili, ilo criminel. Tsimshukuria, tsitundu tsielewa uka emndru woyi hanika fikira ndjema, Mngu namlipve ndro. Sasa tsidja tsihundru hende hafanya mandzishi tsena. Mnyezi Mungu namlipve ndro, hafanya shiyo yapvenuliyo ulemengu. Eze twabiya mbi za Azali, ndaye no wandru wamzingiza. Ngamwambiyoni bo wa Komori, ndrongo mtso uzidjuwa, ngamwonao, ngami makini tu, ntsina utungu. Sha utungu wokona ulawa holiho nde adhabu iwoneswao wa Komori. Ngamwesheleyao 2019 Azali hende harenge eshakaya ne shatsukaya hadja hamba ngufanyo conférence de bailleurs de fonds hawa undjiliya Paris. Hadja halatsa ze mali izo piya hunu. Ya ukana Komori ngamwendo na idjuse. Akandza afanye hama Sambi, pvo yadumize makatwarike ngudjo yafanye conférence yeye. Dje yende yaawuni Komori. Eshaka shende. Hadja hawadjirize loteli, madjana nele sibe na zila piya. Basi wandru wadja harumwa e conférence iyo, haina mndru yakapvo yaka urongoa watsuramba ukana de justice, de justice, de justice. Zabari, eke kapvatsi justice. Twa mndro ze mali zahatru zidja zende, dja tsi yantsi mali o banki, au trésor. Mndru hadja hibe ze mali zangu, mndru hadja tra mndro, arenge ze mali zangu, atra mndro. Karitsudjuwa yo accident. E wondo epvi ulo daba, utoka ubala mali yadje yahe ntsi. Harumwa ntsi pvo kapvatsi mahakama. E MEC, Laila wa Said Hassani, ndaye no wakaya pvo. Na zirana wao, wende waramase ze mali za, ne dhahabu ya wandru. Kapvatsi hata mahakama hata pvasa. E wondo pvele daba lidjoka ubala mali pvondze dje lihentsi mahalani hama ndapvo. Ngaritsuka investisseur isa ngarendao harumwa djau, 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 djau. Wanu lapitali yo mionao. Wo mna riali dungo nde hibwa ye dja kazwa pvo, djau, bo, mndro ntsi. Enda yo meya riali 10 yo renge ze riali 8, enda zahe, bale ze riali 2 djamba nge djuhao, nge djuhao, lapitali tsiyo. Basi, eni ulo na shama na parti yahe ya unafiki, nende ba mimi ngamdjo wambe za kweli. Ba tsitretelewa ni wandru hata hari tsisampwanya wandru wa siasa. Ntsina umani, ntsina parti dami na mndru. Sha lelo, mndru ramba ngarifanyo hazi. Na pvo, haina wakati nivumbua wandru wa siasa wanu, mi so trende tsivumbua wa karibu nami. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kapvatsi ya paro traka hari, sha ngudjo kana kweli. Mze Ashirafu wana pvo kana, uri tomo ema nani ndro basi, ba karitsina mana. Basi si wadje. E si wadje reka na Mungu bo mwana hangu. Mze wangu Mahamadu Ali Swalihi yo uonesa uka ngawena haki. Pvoko ramba, trende uriswalize yapvo. Haina mndru hende ngutsopvira bavuni handza yakause imamu ya mvure, ola ngumtrendezo, ola ngumsindi, ola ngumndrungo mafumo. Apvo nge, owalo na roho, wadjuwao ya ukana, izo rizambao zinu, zinu ngarizambao ho mwoneni. Apvo nge apvo tsikandza nambe hindri. Ngamtrendezo, ntsushinda hauka waisa walawa harumwa ye cycle ya kibinadamu, pvanu mitso waona mana ngapva, na mitulu. Owana mitulu no wana ngapva wa Azali wamba ngwaaminiyo ye emeri djosi. Akalila djosi. E conférence Mkabwabwa yadja yaifanya 2019 pvanu ila raka utwe gazi riulwawa. Maroku ne zentsi zakapvo zamba sha pvanu. Ngapvo ndrongo mbili sisi randzo rimwambieni. Eke ridja ramba ngarandzo rwahe loteli rifanye terrain rifanye izo. Kapvatsi ma ingénieur pvanu. Tsina ushindo baliya avion nidjaze ma manœuvre na ma maçon na ma ingénieur. Niwa déplacer nidje pvanu. Apvo ngamdjo nitsufu. Wadje wawahe loteli na terrain na izo zontsi pia. Montsi. Epvanu ze mali zatru ro zita banki naye kapvatsi mahakama. Epvanu mndru aka kapvatsi mahakama. Wane mndru niko mona daba. Nde mndru kwamba ngufanye confiance mahakama ilo. Allah, tallahi, wa mi tso mona ama mna mbuzi, ama mna mtulu, ana mitulu, wapviri ya hunu. Haina mndru yamba ngufanye confiance mahakama Komori. Wewe kaubidi yende yazingara she itswangwa, lala apvo, ni kwamba dala yapvo, basi ndiyo ne mahakama Komori. Basi, haina mndru mstaarabu yandze yende yangale mahakama uhusu ye amani yahe ntsi. Eze ndrongoo izo pia, mndru ende azitundu ke twamba, na nende nate mna riali hangu pvala. Sha nende nate riali pvale, wetwa pvili. E trésor ndja mndru kapvatsi kata mndru yapvo ya izima. Pvala Azali ende arengeze malahi pvala fadja te mndru. Ilo daba ndali pvili djoka udjali he ntsi mali Komori, bo wajinga. Dana ringa ari Azali afanya conférence. Ari pvanu kwandzo yafanya yasaya. E wasaya yamba ukana pvanu Komori yo ibidi mfanywa formation msomesiwa mke wanadamu rantsi. Sha izo, wandru kwadjarambiya zo. Halafu, au wadje mndru. Siku yangu paki mndru adabitso yapvo. Nadje yanambiye, e conférence yafanywa 2019. Ari kapvadjo undjiya 4 milliards. Wallahi, kapvadjadja hata hindru. Kapvadjadja hata hindru. Zabari. Inu tsi pvoko. Haina udjoka ushinda kutsodjo udja pvo. Yadje yate mndro, yahibe ze mali, yate mndro, yapvire nde zahe. E ilo daba ndali pvila ulemenguni lidjoka ubala mali dje li investisse harumwa ntsi itsona wanadamu, itsona watundifu, itsona amani, sha wedzi wa ruvu. Haya. Mndru abale. Undru wakati wa udja pvahe, yadje yabali zindru le kiyo pvahe. Basi, ila conférence mdja mdru ambilwa ze ndrabo. Ngamwandzo djofanye djomeki, ngamwandzo ma Marocains ne wazu wabale mapesa wadje yapvo, mdjofanye djomeki, mdje mbale mbiyo, mbale mapvanya no wamzani, mdje mrengeze mali zandru mwende zanyu, mrudi mwite mndro. Kapvatsi mndru dje djapvo yadja investisse ntsi iyo. Kapvana udjo mndru yapvo yadja investisse. Hauka, mahakama yakaubidi yapvirilie ze mali zaho wadjeni wao. Ngumono ka ngapvo wadjeni waulwao yapvo yo hifa wohibiwa. O wandru wahe mahakama, pvanu ibidi wadje watundoka, epvanu mla usoma mahakama, mla usoma widzi. Ngamwonao mahala ambwao domaine. Wao harumwa ze arudhi ngwahuliza mndru place, waizungusa, watsorende hapva, amanga watsuka uroho biro. Basi e biro yahao mndru fikiri, nde mapalashiyo ya hale, na pvo haina mndru ulo yapvo. Ngena mali hata, wahibi maplasi, no uza maplasi hata, wandru domaine. Sha pvo emba mahala wakontsiyo mndru fikiri mshana. Kapvatsi hata mba wona haya. Halafu wende wambilwa kana ari pvanu entsi. Kapvatsi kwa mabailleurs. Ari Azali ngufanya conférence ya mabailleurs, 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 mabailleurs. Wodo upande nakandza nimwambieni ya ukana na mndru tso ulaba, bo kapvatsi mndru ulo ulemenguni. Udjo bala mali yadje yambe ngo investisse harumwa ntsi ya mafahavalu, harumwa ntsi ya wedzi, harumwa ntsi ya malaba. Wa Maroko wamba ukana, tsina ushindo balia. Si ma Marocains, karina ushindo bala ma ingénieurs. Ha, pvoko Komori kapvatsi mndru ushindo waha upande unyongoha. Kapvatsi kodjo amba ndrongoo za utabeto. Mndru kotso amba tabeto iwono ipasuha, uwono nge futshao upande uwehe, ukama esi na zigizagi. Apvo iyo ngandzo mndru abale ma ingénieurs, wandru wasoma. Ngandzo mndru abale ma manœuvres, ngandzo mndru abale wandru wapia, wadjo wahibe sima ne zuma wende zao, djo waloko, wodo wa Komori. Wodo upande uwe. Apvo nge, haina mndru djo kamba ngulindo émergence, yentsi nge djo ka ubasauha. Wo mndru pvoko na mwende matunda isho yadungo hula, ni isho yadungo hunwa. Ba wo katsula shilo, wo katsuna shino lwao. Wodo upande uwo bo watukufu. E uhusu, e direct naifanya juzi. Rimwambia nukatsi haki, nyi wandru mlo Komori. Mimi ntsina parti dami na mndru. Sha ramba entsi yahatru irengwa ni fahavalu. Irengwa ni bwidzi. Irengwa ni veke. Irengwa ni daba. Utsudjuwa izo yandzao. Ridjitolea. Wananyasi waulwa wafu wafungwa. Yapvo mndru djo shamba ngariko pvwadzima riwane ne mbwana. Mdjamba ngaridjo ufanya action kadha. Na mbehe, ribeha. E action mdjaka mdjaifanya, apvo ngaridjo ambeza bari mwatsufanya action. Na mtulile be safara lilongo risanga siswiri, risa rihadisi rinégocier. Eba nimwambieni ndrongo, mtsimwambieni ndrongo. E nimwambieni ndrongo, mtsimwambieni ndrongo. Namna beke nimwambieni, au ntsimwambieni. Pvanu mndru katsi ndo siwa hasibabu ndo wa Komori. Tsi Azali, hauka ola hafu mbinguni. Ola mndru mwendza shoga. Sha pvanu ndo wa Komori. Mani mnongoneni. Owandru wa siasa wa Komori. Tsotsaha mzungu, au utsahe dzidu sera, djo ulambiye ukana, le dzidu sera linu, yo nde Union Africaine, apvo wa Komori. Oh, ngwadjao, ngwadjao, ngaridjo kawonana. Azali ngosenda tsaha mafahavalu na makuloshari wazungu. Communauté internationale ngaridjo kawonana nao. Communauté internationale ngaridjo kawonana nao. Communauté internationale. Wao ngwandzo wadje wadjaonde ntsi yo indja mndro. Wadje waone ngapvo zitswa zapvulwa. Wadje waone magari yalo yapvo yatsambasiwa. Iyo ndo wakati wadjo kahamba pvanu ngwadjo kabusaza. Eka, karidjo kaudjilwa, yapvo udjo kaenda Fahara, udjo kaenda Saida, udjo kaenda Ahmed. Ngwadjao communauté internationale ngaridjo kawonana nao riwambiye piya. Rende riwambiye. Pvanu ngwandzo iti. Hama mbaba yadja ambiye mwana ngwandzo bombo, ngwandzo siligomu. Ha? Au ngwandzo bombo siseti. Mimi ngamandzo mna malapari, mimi ngamandzo djau. Sisi karina kubali djau djau. Communauté internationale wadja waripva haki swafi, wamba ngasina haki, wamba ngasina si. Ashilanye. Ashilanye. O mwatsuelewa. E pvanu ngo wanu wakana ufanya ndrongo watsuka wende wazifanya. Palestine na neze ntsi zile na nishiye mndru iho tsena adje anivumbulie communauté internationale na Union Européenne yadira djauto. Washile pvanu Salim Ali Amiri balazi heza kweli. Hey, pvanu na madjimbo sabe wakati yo mndru yalo mtiti apashe le gari ya makishisho ya guda mndru adoshiyo kana. Si ura mzungu, bata mohatru. E bana to mohanyu kwa basuko da bana ndo madzidu sera. Ha? Wadje wa communauté internationale tsa wanu, Union Africaine tsa wanu. Isifi watso pvaizwa mvio ni zisisi, wana teze mbezo utso pvaizwa mvio zisi. Eba nanga nyisiri kari communauté internationale. E Angleterre, wongeda se Marekani hamba ekana ukubali. E Marekani yengo nguru sitene swafi. Si ngaridjo kawona no PNUD. Wangwa ya basi babu Azali. Zaba, weya mapulwa ni Azali ba, djani menyele mba direct ba. Ha. Owatsona madjina mwendjo wasuda watuka ukane ela ubeya ye madjaya. Ngamwona odingoni mwangu ngapvo madjeshi tawala. Ege wanu ndo Azali, watuka wadjani hibiye matelefoni wende zao. Enge wanu ndo Azali watuka wadjani hibiye matelefoni. Amwe nge ngamwambiyo ninyi wandru mlo Komori. Wantsu lo tsuka kamtsina ndrongo mshindo mfanya, ngamwona oleo ntsu rongoa hau utungu, hau ngamina utungu leo. Pvanu pvo mtso ushindo fanya pvanu ngo, sha pvanu pvo masi, pvanu ngamdungo urifanyia djau, si wandru rulo Farantsa. Tsa si harumwa madjilisi, tiens bo far. Ngamdungo urankwili harumwa ze madjilisi ne madjaliko. Wauri wano nao, wari boheze pasporo. Wamba karina uparo djo dja iho ura ili ngwaona muo. Pvanyinyi mwamba nganyi ndanyi nasi. Ngari wanao. Ngari tsuko mwona ndanyi nao mokantsi motse hano reka mafoto na maselfie. Halafu shiyo, ipvanu risarive barua, ngarilindao risarive ha barua, o communauté internationale ngwadjuka udja. Apvo sirive ha Abdou Soefo, sura, Abdou Soefo, lala pvanu uruwe banga mdru hazi. Pvanu kudja retraite, lingo si Abdou Soefo ba. Pvanu kudja retraite. Allah, inga wandru wala amini, ukana wewe, ndo wa mwando hadisi na Azali. Ntsudjuwa kweli, ntsudjuwa ndrabo, baba na pvandru katsu amini hata mndru. Allah, inga wandru haba, ukana wanu wewe, ndo wa mwando hadisi na Azali. Tsilabi wa amini tsena ni wasaya wamba Burhani keda ya Azali. Sha pvala pvo mwandzo mrilise, evaliyo murida lerisi, pvahe, Kiki hamba ukana, utofanya investiture mbili. Zofanywa kume sha tsi mbili. Mwinyi Baraka, utso hundra uwo ndo utso rume safara lelo. Nyontsi piya ina mndru atswenda bala kalima ya djarilise valiyomu. Amusoni swala la wabiswire. Antum maana wala maahu. Epvanu nganyi pvwadzima nasi, au nganyi ndanyi na Azali. Biswaraha, namwambiza kweli, epvanu nganyi ndanyi nasi, au nganyi nana. Apvo ngodjo shiya tsi hale apvo. Si rambe ze vote ya madéputé, si karina henda, tsi, pa communauté internationale, yala makulo shari, yalo hunu, ya duwa, yalo harumwa ze métro. Yadja yarengwa na mdje mwaele, wapvula ze nyilo, wapvula ze ndevu. Communauté internationale ngedja, haina mndru karidjo mnika billet ya avion, apvo karidjo nda ramla zeni ritaji yapvo mle mnwe. Oui, oui, on a écouté, on a vos doléances. Non, non, vous avez raison, vous avez raison. Apvo kareda o djeri mfanye ndeziro zanyu, ha. Hadja nge hunu. O wandru wabale mbiyo wadja watso, epvanu wenga waje, owe mndru ulo na ntsi itsona madji, itsona mwenje, itsona msomo, itsona unono. Lidja hula uliono. Imani uzise zuki wangu tukufu Faki Mdadabi. Epvala wala mndru ashinda roho sasheni, au tujurugo sasheni bo zuki Faki. Ola mndru ashinda roho sasheni, au kadja shinda. Unambiye ba ngamina hamu randzo usiku ila wananya pia wakati, be se sifflet ivuzilwa rahedja roho sasheni. Sashe ikama, mndru yakaulo wa zinkada, indji ya mafundo hata, ila ika marehemu Kapisho. Ila ika marehemu Kapisho. O wandru watiya wakati ngwaono mpira mkabwa bwage ula ngutso djitisa, djitsi dji. Unambiye kaye pvanu haroho, na mnambiye bo watukufu. Epvanu wala mndru aroho sasheni au ngo sasheni djele djwayi. Ama mndru yatwarumwa djwayi yafusao. Katsushindo roho sasheni. Hala waya pvo tsende tsi mndru dahimisiwa ne mabani yahe, no wana he mabani yahe. Wamvuriziza mna mpira, hapvuwa wende wamzingara, kwa gudu walembeleya, ukari pvala ye Messi. Atwi. Na pvala hasisi drapeau hula, hadjuha amba na name, na mbeti uliliwa wana hangu. Oliyo ya udja hunu, nge pvanu we mahakama dje, nge pvanu ze famiyi zafa zinu. Na mtowe maswadaka yaho hafa wanu wo, ndrenge nusu nende zangu. Katsina hata ndrongo ya zifanya. Apvo nge, o wanama na rumi wao. Ngamwishiyao, hari 16% yaho wandru wahundre bac ya. O wanama na rumi wao, au warumi wami ya ukana ngamvumbuwa wandru wa siasa. Hari ni tsindo wavumbuwa, ishelee, eka wahundre yezi watsidjo nrenga. Yamwambia nika kamdjuka urenga zindru. Yamwambia nika kamdjuka utowa Azali ya bodo. Uwate mndru wa Fatihi. Wode udjuka urume, mndru wa Fatihi ngudjo rumo wadjuwa nunu wana hanyu. Eka comportement ndiyo. Mdo kantsi hata hari, wende warondola maburunku ya Afrika yadje. Ili Afrikeni wadja wamba warishiliya hari, waripva haki, hari ngasina haki sisi. Hari ngwadjo uredjei tsi yale pvanu. Wadje warondola masauvage. Ondziani harumwa métro hunu, wende waiziwa wapvula zende vuwa pve haritage. E communauté internationale idja warishiliya swafi wamba ngasina haki, wamba watambiha swafi nizo Azali yarendao. Yo nde hazi yahe opposition ya Komori walo niyo. Ya bushiyao. Sha oliyo ukana wapange. Hunu barua, hunu, basi lelo, wadjuha udailiyo mwana mshe wahatru, ikayao, o ulemengu pia ureconnaisse eze jitihadi zahahe. Fatima Mze Saidi, wao wazungu na pvo wa Komori pia, o wana hahe mabani hao ni wastaarabu pia, wadjuwa, wazamba, pvaho wahatru wadaza pvo wa Komori na mwone, e mndru yadjuha udailiyo. Halafu ngamwishiyo wandru tsainu, na mwishiye pvanu tsainu. Détention provisoire depuis hier à la prison de Moroni, une semaine après son arrestation. La mère de famille de 53 ans est accusée notamment de diffusion de fausses nouvelles et d'atteinte à l'image d'un proche du président Azali Assoumani. À La Réunion, un collectif se mobilise pour sa libération. Ses membres préfèrent mettre en avant son engagement militant envers les personnes démunies et isolées de la zone océan Indien. Ngamwishiya harumwa e zone ya océan Indien, e mwanamshe woyi hadjitoleya yasaidiye o walozi, walo wawade, wandru wahundrana ne zi ajali. E mwanamshe woyi nde mwanamshe uko usaidiye. Wanu wa La Réunion wadjuwa ngwasaidiya o Fatima Mze Saidi. Waho wadzadze wa Komori, no wababa wa Komori, no wanaume wa Komori, watsungo utsaha mahala pvalo maele na mboga na feleke wale. Wo masihu wende wanededje madjini. O wandru waume wakazeze sigareti, de silo wake hama, de zende, hari pvala ngwazino djali kwa hari pvala wapviyaza. Pvaho ndo warenge ze nkame ne madjini watro mihononi ngwazina na udjidjusa no djiwamba. Enga pvanu wao ngotso waona harumwa e madjali kobo. Enga pvanu madjali sha pvanu ngotso ona malanda kaba, kwatsushinda hata undra mba mwedje wadjunishiya waona. Basi bwana harusi, hama odo hale wandru wasozelana. Tsaile, ola nde bwana harusi. Bahi ngo one boya pepelwao. Hata mba mwedje ukawaone mbapvi za madjali kone mbapvi za twarabu. Djana tsuono twarabu wallah tallah. Wandru walo yapvo mndru fikiri wala wala ila, ola mndru upviro mazamoni masihu, ama mndru yafa udziwa pvo masihu. Kawatsi hata mba mwedje. Epvanu mwa wandzo mfanye mashule, na mbeze groupe mwende mwa ule. Basi ngamwambiyoni pvanu yokana. Nyi wandru wa siasa na mvumbuwani. Docteur Karihila, Mwinyi Baraka, Kiki, Abdou Soefo, bo nyontsi piya, Burwa, nyi nyontsi piya. Yusuf Mohamed Bwana, ho utukufu wanyu nyontsi piya. Pvanu mimi ntsi pvanu hauka ndje nimlapvize na unimpweni sheo. Sha ramba ngari wano bwana. Ngapvo étape quand même. Wandru urongoa, wandru wafanyisho. Hunu ngapvo terreur, hunu ngapvo terreur. Badi pvanu ze tsi piya ngapvo terreur, sha ngapvo wabuha wandru wa préparer action. Zitsongo ze terreur, ireculer. Djo usiku ndzima musilimu yende hafa. Eka mndru adjo pvutsa ono hula ngapvo zadjiri, ono ngapvo zadjiri, ono ngapvo zadjiri. Apvo ndedjo utsongeza. Wambe karina udjo baki namna inu hata basi. Action, kamtsushinda mwafikiri mba action ya mafitsi yapvo. Iyo ndiyo randzo rimwambiyeni basi. Halafu ngawampvuwa wandru wadjo wanambiye ukana pvanu wao maudu warenge ezi kwana huruma. E pvanu ngafikiri utsuka urenge ntsi yo ngotsuka ufanya amadele daba linu la Azali. Kapvo ngotsuka urenga uwe yandzao. Eke ngwandzo mwidzi ngudjo tsaha wedza amadaye. Eke ngwandzo wandru wa kweli ngudjo tsaha wandru wa kweli amadaye rifanye hazi. Nge pvanu pvo namba ukana harumwa emaha yinu yontsi piya, mtsu wamba ukana ngamdjo uwana, eke mbo hwa ngaridjo uziya ze voti, ngaridjo fanya djau, ngaridjo finaliser, ngaridjo fanya djau. Mtsona roko mwafanya, kamtsondza mndru yamwambiyeni izo. Awe ni mndru ataka hari ya mahawara, ngwani mani yao. Bari tsamba ukana kamtsina roko mwafanya. Eze ntsi piya pvalo terreur. Sha ngapvo wandru wafanyo action. Ngapvo watro mndru, ngapvo wauwao, ngapvo wasitsao dzaha, ngapvo watroubleo. Ile mndru yahisi ukana ashe pvanu ngaridjo ufa piya pvanu. Pvanu ndami haudo wana, haudo mndru mshe karidjo ulawa. Kairi ntrawe. Il faut ya pulwa, sha mtsene nitse kantsi. Namtsuwe, ba ngapvo watsuka udja Union Africaine. Itsa kweli mi ndo udjo henda ndawe, ashe yabidi nde duwa ihe, nde kade, nde duwa ihe, nde kade, nde duwa ihe. Tsibale barua tsipveshe ya Union Africaine. Pvanu wanu mparo waona wafanya ndrongo da, e pvanu kamtsone le bali lo Sudan. E pvanu kamtsone za Palestine, e pvanu kamtsone za Syrie, e pvanu kamtsone za Libye, e pvanu kamtsone za Irak. E pvanu wanu nyi ndo waona ufanya ndrongo. Wao ndo wenye ntsi, wao ndo washindo wa préparer ndrongo za muoni. Wadisigwa. Wadjo fungulwa. Haya, owasa watru hawadja walala hunu wontsi piya. Sha pvo ngwandzo ike pvalo ngwana parti za siasa. Na mwende mwafungwa nyontsi, ze famille zanyu no walo Komori wadjuhe. Haya, owalo hula. Si karina ukubali osiku iyo ngaridjo usiha. Ha, nge pvanu ngamandzo mndru atsimwambiyani ukana pvanu mndru hadaye. Yanga mndru harumwa voti na uwo ndo ulo ne CENI, uwo ndo ulo ne Cour suprême, uwo ndo ulo ne majeshi, uwo ndo ulo na djanga, mndru mwalatsi wandru wakati. Apvo ngamwendo mwambe irire ze voti pvahende ambe tsi hundru wanu wa ze voti ngono tsi washindi basi yendeza. Apvo murudi mumbuliya tsena. Owasa si ngaridjo uziya, risa ngasi prêt, risa ngaridjo finaliser tsi yale pvanu, eze ndrongo izo ngaridjo ula amini, eze voti kazina urewa, kwatsina ndrongo wafanya. Yapvo ngamandzo rida zena mna inu halafu Union Africaine ngwatsuka udja, Union Européenne ngwatsuka udja, international ngwadjao. Ngwadjo warende. Ngwadjo wambe Bwaza enda zaho. Na Azali ha, esha kashende, ha warenga huzu piya ngwaniko. Waneni mndru yapvo ngwambo Bwaza. Ngodjo nipvamba pvi yapvo ngamdjo hupviriliya. Ngodjo nipvamba pvi yapvo ngamdjo hulalika. Ni ubuliya udja hunu. Pvahe yatire mafoto basi yadonese. Halafu yo ndjiyo midjini, momrenga. Mokantsi na nyina ye. Kaba hata utsodjuwa mwambe kana ami ngamendo zangu eke uwo ngudjo yapvo. Na mtsoelewana, eshuhuli wadjo ukaya mkeka mbaki. Ha, iyo ndrongo nyangu. Shuhuli wadjo ukaya mkeka mbaki. Na mwonese mbaki siyo ukana pvanu. Nge pvanu mimi ntsina uparo djo dja Komori. Tsi undru rali 10 tsi zipve ha Komori hasibabu nde mbwana. Azali adja hunu tsi mdungu. Mdja hunu tsi mrenge nindru. Halafu shangu nike ntsi ndo mwenani yarumwa ze madjilisi ne ze twarabu ne madjariko nda nyina wo basi. Ngamfikiri kana pvwa mtsuka udja mani dja ndorongoa taratibu. Halafu mwe, ino ndo amba kana mndi trahisi. Mwambe kamndru harumwa voti. Ewe bo Kiki ngo ndo wambe kana ngotsuka ufanya investiture, usiku Azali yatsuka ufanya investiture. Nge apvo Azali ngotso mrenda feli ya djuha muwo. Yatso duniani, yatso akhira, ngofikiri kana apvo Azali ngotso tsuka ukantsi. Ike ngotsuka ufanya investiture. Endo kosa bidi sifanya wale wongozi wazire ntsa tandi. Mwambe kana mbohani, hambohoni. Ye, yo mndru wana, sha ngula mbe ngotsuka utsa ufanya investiture, apvo apvasa, si ngaridjo uziya ze, wandru dja mwambe ngamdjo uziya ze voti zahe madéputé, ne zahe mamera, ne zahe maconseiller. Wandru dja mdo rambiya namna iyo. Bo sasa wamba ngotsuka enda harumwa ze voti. Pvahadiswe facteur, tsisa tsionana na Asumani tsimwambiya djau djau, apvo ngaridjoka uriro ilewana. Pvadiswe, kapvatsi ya huruma pvahanu. Enda lale pvanu uruwe di kwasi pvaka mndru mdru hasi. Na mwene mwalale pvahanu mruwe pvaka nyo wandru hasi. Na mwalale djo walala, za mwadi sale mwami, wote na mside na hamba pvo, usale. Na mwende mwalale djo walala. Pvanu tsu wendo pvia djaka mzinga manyina ndrongo za siasa. Ba siasa yo ngandzo vision, mndru yala mmo wanantsi. Siasa ngandzo sacrifice. Siasa ngandzo usubuti. Siasa ngandzo mndru yadjangaje. Yatowe ze mali. Kamtsina ndrongo mwandzo mwitowe yapvo. Eka tsi ukana owalo hunu, na mtuliliye. Halafu lelo ngamwishi. Mze wahatru Mohamed Shafiu Ben Sharaf. Ngwambo kana ngarifanyo action. Ripvehe Fatima Mze Saidi yatolwa. Epvo rika pvatsi wandru pvanu wa upare ambassade, au radjuwa rende wa Quai d'Orsay, wende razingara wapvo sontsi. Mimi mtsaho mndru ridungane nde razingara wapvo zabari. Woyi nde mwana mtru hatru afungwa bure. Mana na mndru yada hiyo ngutsofungwa. Iyo ndiyo nandzo, sha mndru adja na mangarifanyo makartasi. Na pvo ngapvo consulat iho, ngapvo ambassadeur iho. Ewe yazingara zabari. Kapvatsi utsudjuwa kane mana zingara dapvo kara katsudjibiwa ne ezi iliyo, ba kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi mbano ko iliyo. Yo ndrongo nyangu. Acha makartasi, narisinye, owandru wanu wafungwa, eze passeport zao, ritsoziruhusiwa na sine bata. Ezinu si hada huvisi. Mlatso wakati na bwa ridjoka ngapvo ambassadeur pvanu. Emana mtsompara ira urofanya manif ramba ukana, e ambassadeur ulo Komori, wo kairi Fakri na Belu rahana ye. Wonge hama mna mtru ana wa Azali, rasubuti ramwambiye. Rakaza mafoto yahe, ra imprimer mafoto pvanu raonesa ukana weye nde mndru usaidio. Ato Wafarantsa ngwazingwarao, ngapvo ambassadeur yapvo katsina haja nao. Yo ndrongo nyangu. Sha ngamwendo mwarizungusi hata basi. Apvo nge apvo. Eka mhundru yentsi, andru fanya dja Azali munidumize ba tsimwambiyani ya ukana, mritirahise. Roamba kwatsuka uzia ze voti, roamba, eke wende harumwa ze voti wahundru kwana uboha, nyontsi pia mritirahise. Nge pvanu ngamandzo mswabiliza kweli. Hangena muntu, wanu kwanireke hazini, bo, ba iyo ndiyo ari, mdungu hamba. Kari ngamumlapvizani, sumlapvizani, mrirende nayi. Sitane na bikana ngamida mina wandru, ritowe mapesa, narifanye djau, narifanye djau. Ngaridjo fanya ritsanga sipre, naritulilie djau djau, tsi yale yapvo, si karina kubali, ngarisinda si, kasi, sinda si. Halafu wakati ya bifanya ndrongo, ritso mundani bo masihu, mwende mkantsi ngamtsuko ushinda, singani ya ntede na zikoko ntede na kafe pvadzima na utire mafoto. Pvanu ngamandzo mndru ya sharongo she pvanu. Yapvo na weke mniono pvahanu wandru wabakana ida sauti dje wewe. Basi ngarandzo wandru wanafiki, si karitsutsaha mndru djo subuti yambe za kweli. Wandru ndubiza pvo. Ke ngamwona nao. Ke ngamwona nao wandru amba. Utsidje basi karitsutsaha mndru djo subuti yambe za kweli, si karandzo wanafiki. Ngarandzo wandru woko. Haina ridjo wambia ngwadjo kubali. E Union Européenne ngwadjo kaudja. Kwe internationaliste ngwadjao. E Union Africaine, yala maburu nkumsiru na ngapva zenda zarondolwa hunu zile zipva zomba biza makoti zisihula Union Européenne warishiliya wamba ngasina haki swafi. Wamba ze voti ngazidjo kauredjeziwa. Wamba tsi yale yapvo, wamba djau djau. Basi, basi. Sha wo ho tramro, ho uwa, ho pvisa, ato madjilisini, ato madjilisini. Mwishiya. Mwishiya mabuhu. Enge nadjia ntsahe mimi. Nadjia ntsahe mahala niliyo. Eba ntsu kaudja nitsahe mndru mahala amba nda pvanu mtru kabadje pvanu. Ke mndru, eke ngwandzo ndje niutsahe bo mabuhu. Ere adresse. Ambe numéro ne adresse. Kati yongo djoni. Tsonambiya numéro ne adresse mahala uko ukaya. Yo, do, tsi ne ma, kati yongo djo djuwa. Unike adresse ne mahala uko ukaya djo wene. Eka udjo fanya direct tsena. Ke utsodjo koma zamoni, ke udziwa pvangu ndenda na ka prison nadjo tolwa no Wakomori kamili. Ngodjo kama zamoni pvangu nike prison, Wakomori kwadjo ntowa. Tsobehe adresse urantsi yo, ulabana ushenzi. Uke tso, bari, na bwa upula udo nikwe manine madziwo hila udo amba. Ngena djia ntsahe ba ngami ngawenda ba, behe adresse wambe mahala uko kaya. Behe adresse mahala uko kaya djo wone. Ke, eke ngapvo udjo huona tsena. No, naje, yatsisa Azali ba weke sécurité. Mndru katsudjuwa pvanu ye mndru, nge mndru mme, nge mndru mshe pvo. Halafu yapvo tsikandza nimwambiyeni pvanu yokana. Pvatsi keda ba wandru wavumbwa émergence. Ba, mali zalatsiwa, wandru wamba mtsuka udja 4 milliards, kapvatsi hata 1 million yadja pvo. Hauka wandru wamba ukana, sha pvanu kapvatsi mahakama. Endo pvutsuka ubale mali ya djenisi. Yo nda inu ya hemeki. E majuge ngwao wedzi. E mapolisi ngwao wedzi. E waheze banki ngwao wedzi. Inusa Ben Imani, Inusa Ben Imani, kweli wande wasubuti upve uso wa Komori wambiye ukana entsi développé, entsi yende usoni, entsi ipousse économie, washile, pvanu kweli mkamtsina ubinadamu pvanu wallah. Pvanu kweli msamla wa ubinadamu. Usubuti wa entsi yo namna, wandru wadja Komori piya na wangu watsungo unere ya ba téléphone ngo tsuko pasu. Izo message ya sibabu. Ufa, wallah, tallahi, ça va pas. 3 jours zahanyu na Mungu bo Sonelec. Kapvatsi. Mndru kotsofanya ukana ngamwendo nafanye 3 mois, ngamdjo dja septembre basi. Ngamwandzo napvuwe billet baraka ndedje ndje zangu. Ngamwandzo ni bizaraka napvuwe billet ndje zangu. Kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi msomo. Bahi mnada ba hadja hunu. Wandru piya wanikwe makapisho, wakantsi ngwaono mpira. Hawabaliliya ila ngotswandza hadjitowe sacheni. Bwame, eba ni yeye hashinda roho sacheni, ukadja roho, pvanu kapvatsi unambiyo. Na mnidjuze, pvanu ngamina hamu. Pvanu wandru piya waono mpira wende zawo. Bahe ola adubo djwa ini basi katsudjuwa uroha. Eba ni ngo sacheni hawaroha ola mkababu. Mkabwabwa ngo sacheni hawaroha. Ngo sacheni bwe Désiré, tsodo tsi hapva. Ndese Désiré duo namduzuwa, namwambiya eza kweli ya daza yaishiya. Yatsudja amba kufanya droit de réponse. E mdru ule shambwani yaka udja ndo dja neze droit de réponse, neze défi. Zaira tsi juzi ndjamwishiya yafanya direct Désiré. Bo Désiré, ngapvo Fleshi, ngapvo Mro, ngapvo Lamini, ngapvo izo piya, eke ngamwandzo mfanye ndrongo mdjofanya. Harohosa sheni, uzade! Na mundjilo uzadeni ba ola. Ola raisi mwema waho ulemengu ata. Nge atamanga harumwa e match ba pvanu arare de ha Messi. Hende nguro mpira iyo. Yapvo hende harumwa e match ya Barcelona ukadjenda. Mbappé ahuzwa Real Madrid, Paris Saint-Germain wahulu mna joueur itsuo mumtsudje. Wo ndo utuka urenwe fu. Washila hahe wakati ya buruzo mpira. Ende ngupo mpira. Badi sinanye. Badi sinanye. Ndo ufoma hahe, ndo ufoma hahe. Washile pvo yakabala hamba hadja shangani. Washile pvo yakaba nuwe mndru yambwa wafu wandru mfukare wahe ntsi yahahe. Uliya usinyo uso yadjambe, qu'est-ce qui se passe? Amwandzo nidjuwe zadjiri, e pvanu wakomori wanu ya wawandru, e pvanu djaudjau, pvanu mtsodja mndru yindza, pvanu djaudjau. Kamtsuri protéger. Nekeno wahele bangi sha mtsodja mndru idunge namna hii. Basi, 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 basi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Halafu yapvo ngapvo wandru wangu walindo émergence. Hata madji na mwenje, tsimwambiyani uka wendji wangu watuka ma marehemu. Hata madji na mwenje kapvatsi, wallahi wandru wasa Komori ne wandru kotsu twamine kanga pvo djo dja hoteli. Wenge, namdjuhe bo wa Komori, mfikiri ya ukana. E Fatuma Mze Saidi hafungwa za bari. Wayi mwanamshe wa twaniya, shujaa, usaidi wa Komori, mrenda zema. Ulo na wana, ulo na mdrume. Harengwa ba hamba ntsudjibiwa ba ngo tambisho o wa Komori. Ntsudjibiwa ba ngo fungo wandru. Ntsudjibiwa bo wa Komori kwatsina madji, kwatsina mwenje, iyo nde pvanu ngo. E mzade we yarengwa afungwa, basi wa Komori wadaza basi ngwasi uhao. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Marahaba. Marahaba bo Docteur Karihila, bo Docteur Shakuru, marahaba bo Baruani, marahaba bo Razida, marahaba bo fundi Yusufu Mohamed Bwana, marahaba mendji. Tsena marahaba. Rimbeshelani marahaba bo Buruhani, bo Kiki, bo Abdu Swefu, bo Docteur Salimu, rimbeshelani marahaba. Tsena rimbeshelani marahaba. Pvanenge weide maraisi walo na akili, wadjuwa wizo warendao. Sha raisi utsushinda yatowe mna hitswa, harumwa kapisho yaone mpira dje mabani yahe. Hamadjuwa ila lazidza landzo lifuse lirohe. Hadjizingamanya ngo ntsini mwe mna sashe basi, ngutso tapala no tsakatsa basi, ama washile. Tsi hale litso mundra hende hahimisiwa, hadubiswa bo hari ama mna popote, hanikwa mpira ya puwe, na wanaka watiti, ama na mapigime. Ngupve mna mpira, mna penalty, halafu pvo ya puwe mna, yakapvadja ka goli. E mna mpira wenda ya ndjiya pvala, daya! Gama wala, ola Messi. Ashile, ashile no iwana. Badi sinanye. O wandru piya ni mndru abale mbi watru abe, ridja bo Makuro, utsudjo puwa mercenaire adjani poshe itswa. Baba langa mina mbahazi, baba ni amdjoka udumizi wa nentsi. Wabale ze mbiyo wende zao. Waye habaki hunu, utsola furiti na greki, nkababa. Warishirwani. Warishirwani. Pvana amba afiwa. Pvana amba afiwa uliyo ya uta. Ata nge ula ngutsora mipira, no na mipira. Tsidja tsika uonele koshi la, pvoko mndru fikiri buriki. E mndru mshe nde atowe le tsuli la ntsungu nele bwabwa la koshi. Wakati ngwaono mpira na pvala wafiwa wandru pia. Wallahi nge inu ntsi irumwa unu wanadamu. Wakati wambwe ntsi yaho, pvafu wandru warumwe ntsi inu, pvanu yotsi kwabidi ke, ngotsonda mahakama na hudja, wangaliyo wana wa Komori. Sha pvo, ngaridjo unika zi 1000 yapvo, onde wawapvezi udjana urenge zi 900 wendza. Docteur Salimu, upvo haze voti. E pvanu lila djuwa, e mwana mshe hautsu wadjare ngware ndo namna iyo basi mtso. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Apvo nge, ngarimwambiyaoni. Amadi apvo tsika tsimdjila no zadeni bo wa Komori. Bali la djuwa ili pasuha, ola mndru aroho sasheni. Tsudjuwa e yaroha mna nkuntsa, o mna kudume. Ama kuya usu. Ola mndru aroho sasheni zigelegele, ha? Asumana aroho sasheni dje mna djuwa ye hafusa. sha mna mwana nkuhu wa. Harudi tsi hale ritsomona, pvana maye mwalimu, ritsomhundra. Havurizwa mna mpira sha mna popote. Wandru wahimi wamreme ya kotsi, wakazwa wanaka watiti, wanaka hale wakati radoro mpira dwamba petit camp. Halafu hahimiswa pvo hari wandru wahimi mndrondo wa majaliko, hahimiswa pvo hari havurizwa mna mpira ngumpvuwa ama Messi. Eba le mna iburuburu wahatru ko ibidi yake siri neke ngudjo pvahanu wake mndru ambe wide président mno. Sha tsi de mna iburuburu wa utsodo djileza ina pvahanu. Washirwana. Haya, oyi mndru yambwa hafiwa. Ole enda pvambe magalo, shipvindja paro na galo shila la sport. Enda towe ze ntsuli za ola wandru walone mwili mwema, ola to, pvahengo de yatowele wabwala makoshi na habari. Mnahara, ndjaona mnahara mwadui ama de mdudu ngo pvaza habari. Washile mnahara mwena roho mbi. Pvane matso mndru tswandza lile, ele pva ola Azali na habari. Pvanu wafasa. Pvanu, esa pvanu besi wandru wadungo dungana nao, ngwaona mabiru na tsongo, pvanu kwaona wandru wadungana nao. Pvanu tsuka bindru mbe, si ya uvaye linu, si ya uvaye linu, bo mze. Bo mze, renga linu uvaye wewe. Babila, enge mi mndru mshe tsidungana na habari wola. So, bo, mama, inu kaidjo hudjisiza, si ya upvambe mauni ne dini yawo ya djusa yawo ya bo mama. Mndru abale fo baza mpira zitsatsaze. Bo ma, ba matuli ya lemele ya ubanga hama undro ulwa ni fiya bo uti ya. Bo ma, ona makabu anu kwadjo hudjisa mbapvi ureti. Washile bo gumbi, emzade woyi. Ha! Ene kuvuzwa mipira ula kutodotse hapva bo Désiré, ba na Dzalisi. Esi nto bien la zibizini. Azali ngena karavati tsiyo. Na pvake mwendza shonga ulo Azali, ndjeni mnika na karavati ya bali ya mbeshe. E karavati yo na, ama de ze tiriko za ho wandru wa Azali, Abdullah. Karavati yo ama de ze karavati za ho wandru wa Azali. Oh, ndo badi sina bahati mbi. E ma président piya wabali ze mbiyo de zao. A mimi randja kura mandzo nlemba pati. Mi nga mandzo nlemba pati hunu baraha, nga bomba friti le teli kada. E upa ende ni holele nichi. E upa ende ni, bas, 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 bas. Yo de, wodo mwamala ulo ne mwene fuwe. Aru piya tsa wanu wakantsi, ngwaonao mpira watemba biza makapisho piya ngwaonao. Mkababa hatsobaki. Hatsobaki hatsowana na sachet hata, alafu ngiya bona mnabi. E ola Sumani tsoyi, ashinda roho sachet na ukadja shinda. Alafu mdzadze, akaulawa yapvo, ede yarodo ele galo shiwo ko mndru kadja paro luona na mndru duniani. Hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ba la galoshi, washile pvanu kamba ino ngapvo Nike. Ngapvo Nike, ngapvo Adidas, ngapvo wana marque wana indri nuwe ma wa Allah. Ha, na mwene matsa wana indri nuwe ba wadjofai. Na mtsa wana indri nuwe wa marque ndjema, hai. Bali ngapvo wandru ntsani yabi. Inu marque indri. Bakoshiya. Wandru wafupi, wandru waona ntsaya, mdjanganyilo teli hunu kwa mtsuko ula no hunu ana kapvatsi madji. Waulo walo hunu wenda iyo shane zo appareil pvao. Mndru alipve 3000 euros, ende yaruma ntsi itsona madji, itsona mwenje, itsona appareil, itsona ndrongo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Apvo nge apvo nyi wandru ramba ngaru bwana bwana. Apvo mi mnafiki. Eka tsi yambiya Azali uka ngorendo nayi. Wao wamba ngasi wadzima ngaru wano na Azali nike kantsu pvitsi na warongozi. Mwamba ngamdjo uziya ze voti. Mwamba eke mwenda harumwa ze voti muhundru ngamdjo ubaki. Kamtsina ndrongo mwafanya. E mwana mshe weye mana yafungwa ndapvo yadailiya we Komori ndapvo muulwa wao mfa ohandza yasha weye ukala rinyo. Weye yasomo ngufanyo hazi. Yapvo yatsike ngomdailiyoni. Yapvire yadja pvadja zingaro wafungwa. Owamba ngwadjuka ufinalize. Owamba mpaka ni lelo. Owamba wesanga waneze selwili. Owamba watrendesha babi mkobozi. Owamba wo lelo utwenda tukoka. Owamba la patrie ou la mort. Owandru wawontsi piya. Mtsodjuwa mdaze mna mwana mshe. Ulo manka, ulo, aina manoko. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Eza hangu ngamwambiyoni ya ukana ndjaona mndru mwendza niyambi hunu duniani, ama nde mndru udungo upvaza habari. Kodo bo niyambi. E mndru udungo utsunguliya habari ele pvao. Ah, ndjodo na ndro ndza niyambi shaye, ntsu amine ke ngapvo amadaye. Washile, ngapvo irwa bwa Adidas ngamwona. Tsoyi. Aroho sasheni, hadja hanendwa mna idede, ngure mwakotsi. Tsu, ari wenge na tanga hafiwa ni wandru mfukare watwa mroyi. Halafu ngamwonao. Tsoyi. Mbappe tsuwa, unu nge Mbappe, unu nge Messi, unu nge supporter, Sabo ne Koshi, ne Foba Ntsidu, ne Shiromani, ne de. Wanu yabaki ndo tsokaza agala. Wanu bese ebe ya tima daina marehemu la reine Elizabeth. Wananya pia wateze sachet. Wakati kwaona mpira, weyama, badi weyama kuka weyangalia Asumani uka. Ebala wala taba saka da roho sachet di. Au pvanu linidjua ila ndzo liusiwa. Allah bila kali wanu pia wa. Wanu pia ta watia na sachet. Wahe. Ratidjuza haina mndru. Haina mndru kutsoni parana rabi. Pvanu mdjeze habari. Pvanu wandru kwatsu hamba ngamwatseso. Allah, wandru kwatsu hamba ngamwatseso. Pvanu mi ntsina dantsi. Wandru pia watrema kabisho ngwaonao. Wandru pia watriana makapisho ngwaonao mpira. Ya, ya. Mese, otsoro sachet ni. Amba mi ngamnaro mpira, mi ntsuka ntsi nione. Mi ana hare. Wandru pia watrema mza makapisho ngwaonao. Allah bila pvanu ngamtsuko unipara pvanu mwanitambisha uka ngamtsehao. Pvanu ngamtsuko unipara mwanitambisha uka ngamtsehao. Sha pvanu mi ntsina dantsi pvanu. Allah tallah. Mi ntsina dantsi. Wandru pia watrema makapisho ngwaonao. Weya hama ngwangalio Azali, woyi, wallah. Hama mndru angalio Azali, ye bwana woyi. Ka. Ewela redeshe, ewela kasina mfumo tsola katsushindo tele kapisho. Allah, kana kati naone le foto linu. Naone mna dzitso, namna. De mbavu za mfia. Na butoba, na za mfia bo. Ngamfonge fo, na butoba to za mfia. Tsawe. Ade mndru akutsindje ke mndru kutsa kuse mwana. Tsami. Bayi de mna Asumani yapvali. Hola waya watubu waya wa, hala hadjivurizo tere. Tsuwo kwezi. Hala hadjivuriza dubo tere. Tsuwo Messi. Hadja ngunikwe Ballon d'Or. Tsoyi, anikwe Ballon d'Or ya FIFA. Anikwe Ballon d'Or. Pvahe mwaza Mbappe, tsoyi, ide mwaza Mbappe. E mwaza Mbappe tsoyi arongoa mhono hawandzi haina hata ne maya ya karamora. Akaza wo maya ya boka boda. Tsoyi. Woyi yatso utru haenda alala, uyenda pamba, mba ubwatahaniwa. Au mba ubwanazi. Ya pishi, ya djudja. Eka hadja, ya hala. Kwani mbage ya ma femme porteuse. Sha ngode yarengele bwa la galoshi. Na mwenele djindru adjiba bana ntwa mine kaba niyo ya sawa. Ode magaloshi ya. Inu marque ndini. Na make mndru abana be marque inu. Wallah, tallah, ba mi tsudjuwa inu marque ndini. Wanu wese waka uro mpira ngala ze nkudu ele koshi. Ha. Inu marque ndini, ele koshi linu wo. Udjo nambia, mana wake mndru anambia ele marque ele koshi le. Washile. Wanu kamonao. Tsu. Ele djandza tsu eda likaza ina hata nge ama mndru. Ha. Kabwa wakati kodo mpira na wandru wedeza upia. Anuke hama kuyelewa mpira kati kodo mpira. Ashile. Namna beka otere yunga bo bani haya. Mpira uwo watsuka jori aba, atire aba, ambandza mpira aba, da ngusha aba kezo no gori. Risi untu. Renge do bibani haya ule abo kuparo na mndru koko enda tare. Wende koko enda tare, wai. Esi ntwabiya ndini zinu? Emna haramu yupva nayi. Emna haramu yupva nayi. Haramu yupva nayi. Rukatsa tushilwa mbe eleva uyafa. Ezi twabiya ndini zinu? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Apvo nge pvanu ngamtsungo utseha mwenipara no tseha, sha pvanu mi ntsina dandzi hasibabu ndo yi. Ntsina dandzi pvanu. Ngazi pvanu tse tabe utsokandza beza ho, owenevu wanu. Mngu waye. Apvo nge, enge pvanu Farantsa pvanu ngapvo wandru wadjo beza wapare ambassade, au wambe namdjuwe rende mahala kadha. Mimi mndru atsina berongo. Amwandzo mndru yambe kana bo Faha ntsu ba ngarona nao, bo Quai d'Orsay. Ngaridjo ufungwa yapvo, kapvatsi tabu. Na warirenke, basi zi ngariko na mwarirende. Bo Faha ntsu ba ngarendao Champs-Élysées. Zabari, mwananyasi yafungwa hayina mndru enda Komori ngutso zingaro. Bari karitsudjibwa nezi Azali. Na pvo nyi nde mwamhantsi. Pvanu rika utsha pvanu ba nyi nde mwamhantsi Azali. Wallahi billahi ketsi undru wandru pvanu ngaridjo enda. O Quai d'Orsay. Hayina mahala wandru watso unipara pvanu wamba, wallahi ngaridjo enda. Kayi roha faraha nasi pvanu. Mwanamshe mdzima adjitolea yamba nguwano basi otsonda azingaro sabu walo Komori. Nditso nda zena mna inu mwanamshe wahatru, mdzadze hatru, mwana mdrumshe hatru basi yatso zingaro owana bahi. Kwatsuona mdzadze hawo, emdrume katsuona mdrumshe hahe. Hawla wala quwwata illa billah. Halafu yapvo apvasa Fahari ngulapviziwa, ba hari hamba ukana epvanu mdaza hata lelo. Mulawa mfungwa mbuha voti mtoula mwamba mtsirongowe. Leo na mwanamshe wahatru mwanilioni. Pvanu Fatima Mze Saidi ya mana afungwa ndapvo ya mwanilioni nyi wandru mlo Komori. Weyi nde mwanamshe udungwa angaliyo walozi ke watra wanu walo wawade hayina mndru dala rinyo, weyi nde mwanamshe uko umwangaliani. Ntsuvumbo wa satso djando wambwa shao. Ike La Réunion ndo wandru wadjuwa wadahiliye mwanamshe wahatru pvatsu sisi rikentsi namna inu. Halafu yapvo apvasa Fahari ngurilapvizo, Fahari ngurilapvizo, eke rirenge ezi karina umrenga baye ulapviza. Kapvatsi mdzima ndanyi wanu udjona ba kana haparo kaza ndrongo tsi zimenye. Au contraire, hayina yaripara mi utrende. Eke ngaritowa hindru tsitowo. Eke ngarendo pvahanu tsende. Eke ngarenda ori andzo ribale le gari lahangu. Ndjaparo utrahise mndru pvanu, wanu mwandru wahembwa na inu piya. Wallahi, kapvatsi mndru djwamba kana, namtsipare Fahari ba ola. Ola mnafiki, ola nge Azali, ola nge djau djau. Jamais! Kapvatsi. Yoni ngamfanyo unafiki wa hindri pvanu. Nge apvo ngamwandzo nikikani subuti namba usoni namba kana mritrahisi. Apvo ke iyo nde idjoka utsongeza mwambe ukana. Kamna mrenga hazina keri undru ezi. Apvo na wandru kwa nrenge pvo babu zizo ndizo naumbiwa. Apvo nge apvo ngaridjo wona ndo ika Mngu apvendze. Namtso téléphone ya ambassadeur Sylvain Rikeba wo ndo ulo Komori. Basi yapvo basi. Hau wake wandru 10 apvo ribale, riimprimer le photo lahe lambe kana, weyi nde ulo complice wa Azali Komori, urangamizizo, hayina mndru wa diaspora yenda hulu. Epvanu wewe, mana yatsofanya ndrongo hindri. Ngaridjo ri dora uwa una pvo ngapvo ambassadeur. Namdjarende Quai d'Orsay rambe kana, mana ambassadeur wanyu nge apvo, ma ressortissants français wazingarwa piya, kapvatsi ufanya ndrongo. Namdjarende mndru atsa tsa makartasi na signature, eke ngamwambo kweli bwele Arifu, ntso ridungane. Para wandru 10 apvo ridungane apvo ri imprimer mafuta ambe, anganyi na ambassadeur tso ikati na ndrongo zifanyao. Ndjo mwone eke Azali ya, eke Fatima Mze Saidi yatsutola, ndaye no wandru wafungwa iyo. Pvanu basi karina udjo enda iyo. Apvo pvatsu ngari hezo baya ina ya pvanu. Parce que enda Komori nguzingarwa nane udjo dja hunu pvatsu ngari mtsahao. Ndjo one eke rendo ta trouble yapvo. Wallahi lera iyo wadjo téléphone o Quai d'Orsay, ministre des Affaires étrangères, wa préfecture, wadjo téléphone Komori. Wambe wa Komori ngwandzo wamenye ba hari hayina mndru enda Komori vacances nguzingarwa, nane ya dja hunu pvatsu ngari mtsahao. Parce que karitsudjo enda hula pvao kwana udjo dja hunu. Izi nde zirabidi rifanye. Sha weni mndru adaza, she zabari, ngureyo emngu wahe nde Mfarantsa, ngureyo Mfarantsa. Bamba tulilia, tulilia. Hayina mndru yafanya, kapvatsi mahakama, kapvatsi ndrongo. Wayizo le djimbo tulilia, ukaye makini. Ba wo nde udjoka uka président. Salam tuku. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mnyezi Mungu yadjo kheri na rutsodo mba ze dua. Mnyezi Mungu yatsimwaswilishe Asumani. Namwambe amina. Rila hane uka Mungu natsimwaswilishe. Mungu natsimredjeze pvo ntsi dju hatru. Allahumma amina. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wal afwa minkum.